Nunaanneq. Nallunnguup Ilulissaninngaanneersup aamma timersoqatigiiffiup Nuup unamminerat muminnissaq sioqqullugu pisoqarfigingaatsiareersoq. Minutsit 30 kingulliit suli pisukinnerunaviarunanngivissoq malinnaaffigissallugu maannakkut piareeqqippugut. Muminnermi Nallunnguaq 16-eraaqqavoq, Nuuk 14-eraartoq. Tassa mumilivinnermi målit nikingassutaasut pingasuuleralugit Nuuk mumilivinnermi kingulliulluni isertitsivoq. Naligiikkallalertarlutillu Nallunnguaq kisianni muminnissap tungaanut naligiikkallaleraluarnermi siuaqqangallalertartuuvoq. Suli Nuuk uani unamminermi siuaqqangallarnikuunngilaq. Takussavarput mumereernermi tamanna arlaatigut allanngortinneqarumaarnersoq. Nukissiorfioqaaq. Ilaana. Una unammineq aammalu arsartunik taarseraasoqarpallaarani. Taamaammat pissanganarpoq mumereernermi. Minutsit marlunnik anisitaanerpassuaqarpoq Nuuk. Uani, aap, Nallunnguamut sanilliullugu pingasunik amerlanerupput minutsini marlunnik anisitaasimanerit. Imaassinnaavoq muminnermi taanna eqqartorsimasinnaassagaat kingusinaarfigeqattaartaramikkit pulariartut. Aamma kiinaarujuuvoq ataasiaq taamaattumik. Marloriartut. Aap, angummanniassagunik. Taakku aamma pinaveersaartariaqassuaat. Illuatungaani. Ikinneruneq ukua anisitaasortaqarnerit arfinillit eqqarsaatigigaanni minutsit 12 muminnissaq sioqqullugu Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerusaqattaarpoq. Piffissarujussuuvoq unammineq taama naligiiffiutigisoq eqqarsaatigigaanni. Kisianni Nuup arsartua immikkut taasariaqarpoq Noah John Davidsen. Ilumut. Noah John isersimaleraangat Nuup sukataarusussuseqarnera, Noah John Davidsenip sukataarusussuseqarnermigut ilini kalittaramigit. Sunniutilerujorujussuuvoq. Pissanganarpoq uani unamminerit immikkoortut aallartinnerani aamma arsartut taakkua isersimaannaavipajaartut atorneqassanersut, taamaattumik unamminerup una ajortornerani qasujaassuseq aamma apeqqutaaqataaleqataannaavoq. Kisianni piareersarluarsimasunut tamanna immaqa imaassinnaavoq malinnuuppianngitsoq paasinarsiumaarpormi. Nuup målini illersuisua iseqqittoq, tassa Salik Skifte iseqqippoq. Pissanganassaaq unammineq taamatut ingerlaannapajaarsimassappat målimiittup pitsaaqisup iserteqatarneqarsinnaanera aamma taanna ippassaq takorinngarput, imaassinnaavoq takoqqikkipput. Qanormita una tunioraanneq Nuup naammasseriarniarpaa, soorlu una Noah John Davidsen eqqartorsimagaat. Aap. Bruno Sandgren. Malik Lars Andersen. Iserteriarnertaqanngitsumik tunioraannera tivitserpoq. Dommerit talitit qullariaannaavaat. Tassa. Tassa Noah John Davidsen periarfissarujussuunngitsumi. Appakaappoq kisiannili sakappallaarnaveersaarlugu malunnarpoq. Attornaveersaaraluarpaa kisianni. Matunnermini. Aap. Taamaasilluni målini nikingassutaasoq. Ataasiinnaaq ilerpoq. Aallarteqqaarnermi suut aamma Nagdlunguaq maannakkut isersimaqqaartuni aamma immikkoortup aappaani isersimaqqaartippai saassussinermi. Patrick Larsen alloqarpallaalaarami. Aap. Qulinginnermini. Tigummineqarnerali pissutigalugu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Lars Møller. Sungiusaasuat Nuup inersoqataavissorput aamma. Taanna. Taanna. Vitalius Lennert qulaappoq. Tassa aamma kalaallit mersortartut ilaatigut immikkuullarissutigisarpaat timersuutit arlariit ataatsikkut ingerlattaramik. Taamaasilluni aamma timip qasujallisarnissaanut timersuutit allat timersuummut allamut tapertaariataarsinnaasarlutik. Saassukkaq. Suu. Ilaanni amerlapput taamaattut aamma arnat unamminerini eqqartoqqammerparput taanna tassa straffiussaaq. Imannak tiguiaarsimammagu. Aap. Straffiutinneqanngilaq. Nuatsian, Bruno Sandgren, Malik Lars Andersen. Silarnooq killinga tunniunneqarpoq, aammalumi isertillugu. Nuumminngaanniit Hans Linde. Kaali Fleischer. Arsaq utersaartoq. Sukkasuumik nikeriapilooqattaalerput. Tassa Bruno Sandgren. Titartuutitaasuannguannguarpugut. Aap, tassa isaatitsisoqalunniaqaleqersooruna. Målini salik skifte assut assiilluarpoq. Poraasiit, suu. Suu. Naligiipput maannakkut tamarmik 17-inik isertitaqarput. Niels Jørgen Jensen, unamminermi siullermeerluni qeqqaniittutut iserpoq. Vitalius Lennert maannakkut anisimagallarpoq, unamminerup naammassiartornerani pisariaqartinneqassaqigami. Nuuk, uani unamminermi siullermeerluni siuaqqangallilissanerluni. Una saassussineq naammassippat tamanna takujumaarparput. Mumannissaq sioqqullugu naligiilertaraluarlutik Nagdlunguaq siuaqattaalaarnikuuvoq, ilaatigut målit pingasut angullugit. Annaavaat. Kaali Fleischer sukkasuumik. Isertillugulu. Kaali Fleischerip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Nummer 6, Kaali Fleischer. Issersuinerup. Pigisaqarami Kaali. Aap. Måleriaqattaarpallaarpasinnginnami. Aamma tuniorasuunerulaarnikuuvoq immikkoortumi siullermi. Saapittak. Noah John Davidsen. Assorujussuaq arsarluarpoq. Niels Jørgen Jensenip isersimaqataalernera aamma. Wow, kusanaq. Minutsini marlunni anisitaanermik una kinguneqarpoq. Malik Lars Andersen. Milaanip illuanut saariapiloornermigut anisitaatippaa. Nagdlunguani isertitsisuuvoq nummer 14, Milan Olsen. Milan! Målimiittoq anisikkallaqqippaat Nuuk. Malik Lars Andersen. Una qanormita naammasseriarniassuaat, minutsit tallimat siulliit tassa ingerlariikkattassimapput. Christoffer Kornum maannakkut silataani arsaqataavoq. Aana Akkerson. Malik Kuulaja. Qulaatigut måleriaqattaarnikuummat immaqa eqqarsaatigisimavaa qulaamik ilinnerussallugit. Tassa aquinnaveersaartarpoq. Taakani suat tungaaninngaanniit isertitseriartoqalersillugu. Kinguarsaasutut anisitaasinnaavoq, aap, suu, aamma taamaappoq. Arsaq natermi piliinnartussaagaluaramiuk Christoffer Kornum. Anisitaanerpassuit Nuummut. Suu. Arfineq-pingasut. Minutsit arfineq-pingajaat ingerlariiginnartut anisitaanerit marluk mumereernermi. Aamma massakkut marlunnik anisitaasoqaqqagamik sisamaannaapput assersuisut. Lars Møller. Sivikinaarpaat assut una. isertitseriarneq. Isuaneersunut pikkorikkami Salik Skifte. Ilaana. Assorsuaq arsarluarpoq Salik ullumikkut. Periarfissannguttut annertuut asseqattaarpai. Qasujuitsuupput assut. Nuup Hjørne assorsuaq qasujaappoq. Iliinnangajavikkaluarlugu eqqarsartoorpoq uani arsaq ilinguniuk. Aallartittutut aamma isigineqarsinnaagami. Tamarmik 3 meterertarfiup silataanut pereersimappata frikastertoqalernerani. Dommeri taliga nappaqqavoq. Suu aportaagami. Aatsaavissuaq iseraluarpoq. Ai, Knud Clausen Skifte isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Niels Jensenip isersimaqataalernera aamma uaniilluarsinnaavoq. Assersuinermi nukittunerusumik inissisimasariaqaramik qeqqatigut Noah John Davidsen appakaattaqattaarpoq. Qeqqa assersuinikkut milinganeeruteqarusulerlugu. Aap. Eqqarsarsimassapput aamma paasinarpoq Noah John taama arsarluartigisoq iliuuseqarfigineqartariaqavikkami. Quakkami. Ullumikkut assut paani quasappoq malunnartumik. Nateq allarterneqalaallartussaassagunarpoq. Minutsit arfineq-pingasunngilivinnerani Nagdlunguaq siuaqqilaarpoq aasiit. Nuuk siuarnissamut periarfissaqalaaleraluarnikuuvoq. Rune Sandgreen. Nuummiut tamakkerlutik isersimaqqilerput. Patrick Larsen, Niels Jørgen Jensen aamma massakkut isersimalerpoq saassussinermi. Vitalius Lennert isuanut Lars Møllerimut paarlaasimavoq. Qanormita. Arsartunik marlunnik amerlaneruleraluarneq siuaqqanerup annertunerulerneranik Nagdlunguamut kinguneqanngilaq. Nuuk assut marlunnik amigaleraluarnermini Patrick. Assut. Isersimasinnaagaluarpoq ilumut. Suu, aamma dommeri utoqqatserluni tallini kivillugit isersimatsitsivoq siggajaarpallaarluni. Kissatseqasukasiuaat timersortarfik uku unammisut naligeeqisut. Kali Fleischer, Patrick Larsen, kiisami Niels Jørgen Jensen. Silataani. Patrick, tassa. Pulangunaraluarpoq John, aap. Noah John titarnerup tummarneqaqqusaanngitsoq iluanut. Rune Sandgreen. Iluatsillugulu. Rune Sandgreenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Isersimavissoqaaq Rune. Suu. Aamma. Milan Olsen. Uani unamminermi isertitani tallimaat isertippaa. Uani assersuinermi Nuuk inissiaannginnami. Suu. Inissaqangaatsiarpoq taamatut isertitseriarnissaminut. Aamma Noah Johnip assersuiartulernermini paarlatsikkiartulernera tassani pissutaaqataarpasippoq aamma pilorneranut Nagdlunguup sukkasumik saassussinerani. Aamma Nuuk silataaniittumik taarseqqilaarpoq. Nikkulaannguaq Berthelsen, aajuna. Tassa minut unamminerup naammassiartornerani pisariaqartinneqartorujussuusussaagami Rune Sandgreen målimiittuusup aquinnerani assut isertitaa uani takorannerluarpoq. Angutaa Kronwall. Isertinngilaarlugulu Salik skifte. Arsarluarpoq. Suersaq Pum Nathanielsen maannakkut Nagdlunguup målimi isertinneqarpoq. Salik. Skifte! Salik! Isumatusaarnerukannerpoq Noah John Davidsenip qasuersaarnera. Piffissaalluarallartillugu. Suu. Brunolu arsarluarluni assut. Inisartagaani Noahp aallartilluarpoq tassani aamma ineqartartutoqaagami Bruno. Taamaasillutik unammisut nalingiikkallalerput tamarmik 21-areerlutik minutsit 11-it angungajallugit ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu mumereernermi arsarnermi Qillaq Christiansen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Tunniuteriarnerliorneqarpoq. Nuuk uani unammernermi aappassaat siuarnissamut periarfissaqalerpoq maannakkut. Pinngitsooratik qamuuna pissatsiallaatigisussaavaat. Unamminermut. Ilaana. Annerpaartaa. Aamma Poulip uunga nuunnera malunnalaarnermut, Noah Bjørn uaniingaatsiarnikuugami taava Poulip una ininnaarisinnaallugu nukittunini atorluarlugu marlunnik isertitsipiloornikuusoq uani. Tassunga qaangeeriallaqqittorujussuusarpoq Bruno nukittoorujussuugami aamma. Nikkulaannguaq Malik. Malik Kleist Andersen isertitsivoq, taamaasilluni uani unamminermi Nuuk siullermeerluni siuarsimalerpoq. Takussavarput qanoq eqqissisimatigisumik imaluunniit ulapilernaveersaarneq atussaneraat imaluunniit ulappusernikkut aamma kukkunerit pisinnaasarmata. Unamminerup siullermeerluni imatut inissisimalernera Nuuk siuartuulluni. Takussavarput arsarnerup ingerlaneranut qanoq sunniutissanersoq. Maannakkut aamma Nuummi assersuineq qallanngortinneqarpoq, sassasinnerulerput bakkini, assersuisut Kaavi Fleischerimut taanna iluaqutaavoq. Unammisut nalingiikkallalerput tamarmik 22-areerlutik. Inissaqangaatsialerami sassasittunik assersuisoqalernerani. Tamanna paarsisigisannik toqqaannaq unammillillaqqittut iluaqutigisinnaasarpaat. Suu, sassasippallaartoqalernerani putut annertunerusut pulaffigineqarsinnaanngortarput. Nikkulaannguaq Bruno. Nikkulaannguaq Malik, qanormigooq Bruno. Tunioraannerat isertitseriarnertaqanngitsoq. Suu, sivitsorpoq. Dommeri nappaasussaanngoraluarpoq. Måleriarpiarneq ajoraluarpoq uanili. Aap. Iluatsittorujussuuaa. Vitalius Lennert. Nuuk marlunnik siuarnissamut periarfissarsinnaalerpoq. Aajuna imaanooq Lennert periarfissarsilluataangajavikkaluarpoq. Nagdlunguaq qanormita uani periarfissarsiorniassuaq, minutsit 16-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Assa. Tina qutaqattoorpaa naluara. Aap. Minutsini marlunni anisiaanami kinguneqariataarsinnaassanersoq. Patrick Larsen. Isertitsinera atortussaatillugu. Aap. Dommeri siggareerput, kisianni minutsini marlunni Patrick Larsen anisinneqarpoq isertitsinerali atortussaatinneqarluni. Imaluunniit. Nikkulaannguaq aamma iserluartorujussuuvoq. Unammineq tamaat iseqqanikuunngikkaluarluni kukkuluttunermik piliaqavinngilaq. Aamma maannakkut Noah John Davidsen isertinneqarpoq. Målit saanniit Nuuk aallartitsisussanngortinneqarpoq, Salik Skiftip eqqorneqarnerata kingorna taamatut pisoqarmat. Aap. Siggaqqaaraluarpoq. Tallini kivillugu isertitsisutut nalunaarlugu kisianni oqaloqatigeereernerminni taamatut inissiipput. Nuuk målinik marlunnik siuarsinnaanngorpoq maannakkut. Noah John Davidsen qasuersaallatsiarluni isersimavoq. Malik Kleist Andersen, Bruno Sandgreen. Qanormita. Iluatsinngitsoorpaa. Qasulernerup takkunnerani tunniuteriakkat pissaassusaat appaallalernersoq una. Niels Jørgen Jensen, Milan Olsen, illuanut saariallaqqittoq straffiusariaqarpoq, minutsinni marlunnaammat tunniussaqartariaqarpoq. Tigummeqqissaaramiuk. Mateq aallartinneqalaallassaaq. Aajuna. Kaali Fleischer maannakkut straffertussanngorpoq. Salik skifte. Straffemik ataatsimik maannamut. Annaasereernikuuvoq. Aamma una assorsuarpaa. Assorsuaq arsarluarpoq. Salik skifte. Nuuk pointinik marlunnik pissarsissappat Noah John Davidsenikkut Salillu toqqagaanngitsoorsinnaanngillat maannakkut. Ilaana assorujussuaq arsarluarput. Målinik marlunnik siuaqqaneq Nuup maannamut misiginikuunngilaat. Suersaq. Suersarput Nathan Jensenili assiilluarpoq. Iliminut pingaaruteqaqisumik. Qanormita una saassussineq naammasseriarniassuaat. Kusanaq. Milan Olsen isertitsivoq, unammisut nalingikkallaqqilerput. Nagdlunguaq arsartumiit maanna tamarmik isersimalersut assersuinermi tamakkeqqipput. Team timeout Nuummiit piumasarineqarpoq. Unamminerup tamaanga killinnerani assut pissanganarpoq Josef Chemnitz Frederiksen qanoq iligiinnut oqaasissaqarnersoq. Imaanut kommer ud. Noah John qeqqani. Nej, Noah John bakkimut. Joachim ned på fløjen. Christian ind i midten. Kører rundgang. Venstre. Så kommer vi ind. Noah John ind i midten. Og så Joachim. Falder mellem meter 2 og 2 og 3. Okay? Omvendt. Nej, nej, ja. Hey, drenge, vi spiller vores to stregspillere. Stille og roligt, kører russerbevægelsen. Vi vinder den fysisk derovre på russeren. Hey, det er nu, I fucking skal dø! Assaasut kasaallaqqik. Suu, isertitseriarnissamut periarfissarsiornissat uani eqqartornerugaa assersuineq eqqaanngilaa. Titarnerup killinganut periarfissarsiussiniarnissat tassani eqqartorlugit. Aap, isuaniittortik aamma maannakkut taarserpaat, Nuup. Joachim Christensen aamma isertinneqarpoq maannakkut. Silitaani arsartaraluarpoq. Aamma qeqqaniittoq aamma isertinneqartoq nutaaq tassalu Christian Lyholm. Minutsit ikiliartuinnavipput, unammisut nalingeeqaat tamarmik 23-raarlutik isertitsinnikuupput. Qanormita Noah John Davidsen. Tigumminninni qutsinaangajavippa. Suu, Leo Pedersen Jørgensen. Minutsini marlunni anisitaangajappoq. Qutsinaalaarsimasuuppugut aamma. Aap. Kiinarortoorsimasinnaagaluarami. Ai. Milan Olsen. Iluatsittugut. Nagdlunguaq målimik ataatsimik kinguaqqagallaleraluarnikuulluni. Maanna målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit 13-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Qanormita maannakkut Noah John Davidsen. Titarnerup killinganut tigumminnittoqartorujussuuvoq. Leo Pedersen Jørgensen uani. Ikumanermut. Suu, imaattoq. Tigumminninnera dommerit eqqumaffigivaat. Dommeriulluaqaat assut. Ilaana. Unammisut dommerii. Noah John, Malik Lars Andersen. Sivitsorpoq tungujoraanerat. Malik Kleist Andersen sakkortugami. Suersarput Nathanielsenip attoraluarpaa iserporli. Naliup uani unamminermi isertitaasa tallimaat numereernermi pingajuat. Unammisut naligiikkallalerput, minutsit 12-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Niels Jørgen Jensen qeqqani, Patrick Larsen kiisalu Kaali Lars bakkimi tungujoraapput. Aqqutissaa ersikkami. Aap. Sassaraluarnertik isertitsiffigineqarnermik kinguneqarmat Nuup assersuisui tulanneroqqinnikuupput. Tulaqqippoq aap. Ammartaqattaaleramik taamaasillutik. Lars Møller. Qanormita una? Kaali Fleischer. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq Noah John Davidsen. Assa. Suersarput Nathanielsenili. Lars Møller. Ulapipput unammineq pingaaruteqartorujussuarmik inissisimasoq. Naligeqqileriaannanngorput taamaasillutik. Suu. Qujanaqaaq nalinngitsoqartarmat imaallaat. Ilaana. Pissangatitaasarpugut. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqalaarpoq, minutsit 10 sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani tamarmik pointinnissappata unammersuarnerit ingerlaqqinnissaat suli aamma pissanganarseriaannartussaavoq. Kisiannili ukunani pointinnattut, pointinik marlunnik pissarsisut finalep angoriarnissaa eqqarsaatigalugu inissilluartussaapput. Suu, assut. Tassami takoreerpugut unamminermi siullermi qanoq pisoqartoq. Ajuareernikuupput tamarmik, taamaattumik annaasassaq annikinnerulerujussuartussaavoq unamminerit allat tulliuttussat eqqarsaatigalugit. Pointit marluk pingaaruteqartorujorujussuupput finalimut anguniassagaanni. Tassa Nagdlunguaq aqagu SAK-mut unammisussaavoq. Nuuk aqagu arsanngikkallassaaq. Sivitsulaarpoq. Suu. Naligiikkallarneq angusinnaallugu. Nuuk maannakkut tunioraannermik aallartitsisussanngorpoq. Minutsit qulingiluat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kukkuluttorujussuarnerit aamma takussaasoriunngillat, kukkuluttulaartarput aamma assersuilluaqaat tamarmik uku unammisut. Illuatungaani aamma målimiittoq Salik skifte assorsuaq unammilluarpoq. Nuuk Nagdlunguamut sanilliullugu minutsini marlunni anisitaanerpassuaqaraluartoq målmandigissaarnerata tassunga inissisimatsineranut pissutaaqataasorujussuusoqaara. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Bruno Sandgren piareerpoq. Suersaq. Attoraluaqaa. Attoraluarpaa, unammisut naligiikkallalerput. Salik skifte straffinik marlunnik annaassinikuuvoq. Taakku annaassat unammineq eqqarsaatigalugu taama naligiiffiutigisoq. Ilaa. Unamminerup qanoq naammassineqarnissaanut sunniuteqarujussuariaannaapput, aamma periarfissat annertuut arlallit Salik skiftip asserluaqattaarpai. Isumalerujussuuvoq uunga unamminermut Salik skifte. Vitsalius iseqqissimasoq aana. Salik skiftep qanoq pisoqalernera naatsorsorluarpaa. Nuuk minutsit tamaanga killinneranni målimik ataatsimik siuaqqalissappat iligiinnut isumalerujussuusinnaavoq. Noah John aamma maannakkut taarserteqqissimavoq. Bruno Sandgren kiisalu Malik Lars Andersen. Taavalu Joachim Christensen silataani tunioraapput titarnerup killinganut. Milan Olsen assersuilluarpoq. Tigutikkaminissumik peqikkamigit taamaalilluni kivinneqartutut isikkoqalersilluni. Taanna Enok Petersenip ussersornermigut takutippaa. Dommeriulluaqaaq ilaanni assut. Qasulerneq malunnarsileqqagami tassa tunioraanniarneq. Holdini tamani. Suersaq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimammagu straffertussanngorpoq Nuuk. Sakanneqarsimasoq. Aap. Dommeri Albert Lyberth ussersorpoq. Minutsit arfineq-marluinnartut unamminerup naammassinissaanut. Suersap aatsaaginnaq arsaq attoqqillakkaluarnikuummagu Brunep straffernerani Malik Kleist Andersen straffertinneqarpoq, taassumalu isertippaa. Angusaqattaapput. Ilaana. Immikkoortumi aappaani. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqassaqattaarluni målimik pingasunik siuaqqalertaraluarluni. Mumereernermi unamminerup naammassiartornerani Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaaqattaalerpoq. Takussavarput maannakkut team timeoutimi Nagdlunguup suna eqqartorniarneraa. Team timeout. Hey, Milan. Stregi marluk, ajunngilaq imaluunniit. Stregi marluk. Isissorput. Kuluutsiu utertassaaq, bakkiliartassaaq, fløjiannartassaaq. Bakkimittoq. Stregi marluk. Tunioraarniarsarisinnaavagut, ilaa, imaasilluni eqqunniarsarisinnaavagut. Ikiortigalugit. Assut. Ala. Forsvaret aamma assut. Minutsit qulit 15 kingulliit eqqarsaatigigaanni Nagdlunguup isertitseriarnissaminut periarfissai naammakkaluarput målinik pingasunik sisamanik siuaqqassutiginissaannut, tamannali Salik Skiftip arsarluaqisup pinngitsoortippaa. Nagdlunguup siornatigut sakkugeriartakkani titarnerup killinganiittut marluutillugit inissinneq aallartippaa. Knud Clausen Skifte maannakkut isersimaqataalerpoq. Minutsinik marlunnik anisitaanerup malittuinnaaviullutik unammineq aallartinneqattaareersut akullaameqqapput maanna unamminerup naammassiartornerani. Vitalius iluatsippoq. Vitalius Lennert uani unamminermi tassanngaanniit isertitsivoq. Isertitsisuuneq Nagdlunguami nummer 9, Vitalius Lennert. Vitalius! Rune Sandgren. Vitalius! Arsarluarpoq ullumikkut taama. Akisussaaffimmi tigusilluartorujussuuvoq. Isersimaannaaviusallunilu. Malik Kleist Andersen aamma una isersimaqaaq assut. Skridt. Kisiannili sakattarneqarmat. Suu. Taanna arsamik aallartitsissanngortinneqarnerannik kinguneqarpoq. 26-26. Pissanganaq, minutsit tallimat. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Minutsit tallimat amigaataapput. Sivitsulerporaasiit. Suu, nappaangatillu. Dommerit tallimat kivippaat maannakkut. Kaali Fleischer iserteqqinneqarpoq. Aamma stregi marlunngortinniarlugu oqaraluaramik. Immaqa aamma Kunuutiani, Niels Jørgen niartorpoq. Minutsit tallimaajunnaarneranni siuaqqagallaleqqinneq Nagdlunguup angusinnaassanerpaa. Vitalius Lennert isertitsivoq. Qasuersaarluarsimanera sunniupput massakkut saassussinermi. Nuuk ulapilissanerluni unamminerup tamaanga killinnerani Nuuk angummateqqikkusunnerup Noah John Davidsen iserpoq. Pisoqartitsivippoq Noah John Davidsen. Qasuersaarluarpoq. Suu. Unammisut imminnut qaangeqattaaterujoorput immikkoortup aappaani. Aajuna. Suersaq. Suersaq. Bo Nathanielsen. assiilluarpoq. Unamminerup naammassiartulernerani Nagdlunguaq målinik marlunnik siuaqqalersinnaassanerpa imaluunniit Nuuk angumateqqinnissaminut periarfissaleqqaleqqissanerpa assersuisut imaluunniit målimiittuusut assiilluarnerisigut. Minutsit pingasut sekundit 25 amigaataapput unamminerup unammersuarnerup ingerlaqqinnissaanut aalajangiisooqasup naammassinissaanut Patrick Larsen isertitsivoq. Patrickip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Minutsit. Ataasiaq atortussaannaartinneqarnikuugami. Minutsit pingasuinnanngorneranni Nagdlunguaq målinik marlunnik maanna siuarsimalerpoq. Bruno Sandgren, Malik Kleist Andersen. Noah John Davidsen, assa. Timersaaq. Bo Nathanielsen. Timersaap aalajangiinnguatsiarpaa. Malik arsarluaqaaq. Malik Kuulager. Aamma pingaarutilerujussuarnik isertinneqarnermi kingorna assiileqattaarpoq kisianni unamminerup aalajangiisuusorujussuarmut killinnerani Suersaq Bo Nathanielsen takutitsivoq sooq nunanut allanut unammisartunut toqqagaasunut aamma ilaasartuunerminik. Ilumut. Vitsalius aamma immikkoortumi uani nakkataani takutitsilluartorujussuuvoq. Team timeout. Nuuk iliuuseqartariaqavippoq. Målinik pingasunik siuarneq unamminerup naammassinissaa taama qanillitigisoq. Nagdlunguamut isumalerujussuuvoq. Kisianni Nuuk suli angumersisinnaavoq. Ind. Pause. Nico, Malik, Linde. Ja, ja. Jeg kommer ind. Vi går frem. Okay. Hey, vi spiller. Forsvar! Inuk derned, inuk derned, inuk derned. Vi spiller stadig. Vi går frem. Patrick, han må gerne få yderst, så skal jeg nok tage ham. Okay. Drenge, vi har 3 minutter. 2,5. Vi har tre mål, vi skal hente. Det er helt realistisk, men det kræver bare, at vi tror på det nu. Kom nu, hvad? Pinngitsoorani taama oqartariaqarami. Ilumut. Minutsit pingasuujunnaarput kisianni aatsaat iluatsissinnaavoq upperigaanni. Aamma angumerineqarsinnaalluarpoq. Ilaana. Nikkulaannguaq Berthelsen aamma maannakkut isertinneqarpoq qeqqani. Noah John Davidsen qeqqanut assersuilluarput. Kunuutipassuit tigummilluarpaa. Ulapinnaversaartussaassagunarput uani arsamik annaasaqassanngikkunik. Tassali. Ai, Vitsalius Lennert isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsilluni. Sukkasuumik arsamik Lars Møllerimit sitaavoq. Aallarussisoqarnerani Malik Kleist Andersen sakkortuallaamik tigummineqarmat. Lars Møller. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit marluinnarmata unamminerup sinnera Nagdlunguaq. Arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Ajornartorujussuanngorpoq maannakkut Nuup angummassinnaanera. Suersarput Nathanielsen. Aalajangiivoq. Minutsini isersimaffimmini ikittooqqani. Aap, unammineq aalajangerpaa Suersaq. Dobbeltdriblernisorinngaluarpaa. Assa. Assaasukkaaq. Noah John Davidsen arsarluaqisoq uani unamminermi. Arfinilissaa isertitsivoq. Patrick Larsen. Isertitsivoq. Patrick Larsenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Pingaarutilerujussuarnik. Unammersuarnerit ingerlaqqinnissaanni Nagdlunguaq pointinik marlunnik pissarsisussanngorpoq. Unammineq pikkunaannaavissoq isiginnaaqqammerparput nuanneq taama pikkunartigisumik isiginnaagaqarluni. Tamarmik akiuulluartorujussuupput. Minutsinni kingullermi pingasuni sisamani Suersarpummi Nathanielsen aalajangiisuuvoq. Nagdlunguup taamatut maannakkut inissittussanngorneranut. Minutsit sekundit 30-annanngorput. El Clásico ukiut tamaasa qilanaarineqartartut. Toq Nagdlunguup aamma Nuup unamminissaat. Pissanganassutsimigut pakatsiffiunngeqaaraasiit. Akoriusaapiloraa sukkar. Ilaana pakatsinanngeqaaq assut. Nuanneq. Imaanooq Lennert isertitsivoq. Nagdlunguaq 31-raarluni ajugaavoq. Nuuk 28-raartoq. Unammineq pisoqarfioqisoq taamaasilluni naammassivoq. Unammineq taama sukataarfiutigisoq eqqarsaatigissagaanni eqqaanngitsoortariaqanngillat uani unamminermi aqutsisuusut dommerit. Ilaana assut aqutsilluaqaat. Unammineq kissaammersimaarfiuseqattaartarlunilu ingerlasoq eqqissisimasumik aquppaat. Aalajangiinerit eqqortut aalajangiiffigisaqattaarlugit taamalu unammisaq aamma sukkatigisut. Målmandi arlaavisinnaavoq. Aap. Uani salik skiftiusinnaavoq. Salik skiftiusinnaalluarpoq. Aqagu unamminerit ingerlaqqippata nalunaaqutaq marlunut GSS U20 aamma K33 arnani unammissapput, sisamanut Norsaq HC GSS, nalunaaqutaq arfinermut arnani Nuuk Nagdlunguarlu, taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut SAK aamma Nagdlunguaq aqagu angutini unammissapput. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Nagdlunguami nummer 6, David Fleischer. David Fleischer, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq aamma unamminerup naligiiffiusorujussuarmik inissisimalernerani isertitsinerit iligiinnut pingaarutilerujussuit isertippai. Aamma tunniussilluartorujussuuvoq arsarnerullu ingerlanerani aqqutissiuusseqataalluartorujussuuvoq kisianni aamma illuatungaani Nuup målimiittuut nersortariaqarujussuarparput. Salik skifte. Taama naligiiffiutigineranut salik skifte. Pissutaaqataasorujussuuvoq. Tassa ullumikkut unamminerit malinnaaffigisagut taamaasillutik naammassipput, aqagu nalunaaqutaq marlunut unammisaqattaarnerit ingerlaqqissapput, arnani GSS U20 aamma K33 unammisut malinnaaffigiumaarpagut. Tassa unamminerit sapaatip ilanngullugu ingerlassapput, sapaatiuppat unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni inissilluarnerit marluk finalimi arnani angutinilu unammisussaapput. Taava tassa ullumikkut taamaasilluta naammassivugut. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigu, taama sinilluakuttoorusi.